We need to know this, that God works through His word. Ami khan etu janibo lage ki Parmeshwar to tai laga vachan laga dwara hi kam kore. Everything He does, Ki bi tai kore, He does it through His word. Tai laga vachan laga dwara hi tai kore. In fact, when God created the whole universe, Parmeshwar jitia tai laga pura srishti ke banaise, He released power through His word. Tai hokti to tai laga kotha pura tai release kurise. If we see in Genesis chapter 1, verses 1, Apni jodi Genesis chapter 1 verse 1 te saise koile to, it says, "In the beginning, God created the heavens and the earth." Yate enka koi kena ase, suru te Parmeshwar pura to akash aru prithivi ke banaise. Verse 2 says, "The earth was without form and void." Verse 2 koi ase, prithivi to ekdom khali thakisile koi ase. And darkness was on the face of the deep. Aru itu laga upor te to andhera hi thakisile koi ase. And the Spirit of God was hovering over the face of the waters. Aru Parmeshwar laga atma to itu pani laga upor te berai thaki ase koi thakise. And then God said, Aru titia Parmeshwar koise, "Let there be light." Light hoi jabi koi kena. And there was light. Tate to ujala to hoise. If you continue reading, Apni jodi itu ke puri kena jabo koile, you will see that God said, Apni dikhibo ki Parmeshwar koise, and it happened. Itu hoise enka hi. God said, Parmeshwar koise, and it happened. Itu enka hi hoise. It does not say that God cried, Itu koa nohoi ki Parmeshwar kandise, and it happened. Aru itu hoise. It does not say Itu enka bi koa nohoi that God danced, Parmeshwar dance kurise, and it happened. Aru itu hoise. It does not say Itu enka bi koa nohoi that God sang, Parmeshwar gana kurise, and it happened. Aru itu enka hoise. See, if you want to cry, if you want to dance, if you want to sing, it is okay. Apni jodi kandibole mon ase, nachibole mon ase, gana kuribole mon ase, itu thik ase. Just don't do it now. Itia nokuribi. Hallelujah. But we see that God said and it happened. Itu apni janibi ki Parmeshwar ki koise itu hoise. How did He release His power? Kenka tai nije laga tagot to charise? He said. Tai koa pura hi tai la tagot to ahise. We see in Psalm 33, verses 6. Ami khan Psalms 33 verse 6 te ami khan sai. It says, "By the word of the Lord the heavens were made." Yate koi ase Parmeshwar laga vachan laga dwara swarg to buni kena ase koi ase. And it says, "And all the host of them by the breath of His mouth." Ar tate jiman bi ase itu to sob tai laga saans pura hoi kena ase koi ase. How was the world, how was the heaven and everything made? Keneka swarg aru swarg te ki ase sob bonaise? By the word of God. Itu Parmeshwar laga vachan laga dwara. If things are to change in your life, Jodi apni nije laga jiban te bostu khan badli hobole it has to be by the word of God. Itu to Parmeshwar laga vachan laga dwara hobo lagibo. Not by your feelings. Apni laga keneka apni ke lagi ase itu la upor te nohoi. Not because you cry in pain. Apni dukh pai thaka time te kanda laga upor te nohoi. But by the word of God. Hoile bi Parmeshwar laga vachan laga dwara hi hobo itu. If we jump to verse 9, Ami khan jodi verse 9 te jai kena saise koile to, it says, "For He spoke and it was done." Yate koi kena ase, tai koise aru itu to hoise koi kena. He commanded and it stood fast. Tai ades dise aru itu nisna hi hoise. How did it happen? He spoke. Kenka itu hoise? Tai laga koa laga dwara. Not because He had a feeling, Itu nohoi ki tai ke keneka mehsus hoi thakisile itu para nohoi. Not because He shook His head, Itu nohoi ki tai la matha ke tai hilaise. But He spoke. Tai koise. Look at somebody and say, "God spoke." Kunba ke sai kena kobi Parmeshwar koise. Tell them it is God's word. Kunba ke sai kena kobi itu Parmeshwar laga vachan ase. It is by the word of God. Parmeshwar la vachan laga dwara ase. If you go to Hebrews 11:3 as well, Apni jodi Hebrew chapter 11 verse 3 jai kena sai ase koile to, it says, "By faith we understand that the worlds were framed by the word of God, so that the things which are seen were not made of things which are visible." Yate koi ase, juntu ami khan dikhi ase, itu to dikha wala para bana nohoi. So it was God, God exercised His faith by speaking. Parmeshwar tai la biswas ke cholaise koa laga dwara. Because it says here, "By faith we understand that the worlds were formed." Yate ami khan sai ase ki biswas para hi itu prithivi to bunise koi ase. And were formed by the word of God. Aru itu bona tu ki para hoise koile to Parmeshwar laga vachan laga dwara hoise. Everything that is in existence right now, Ki bi aji apni dikhi ase itu hua to, Natural things. Etu ami khan laga sarir te ki bi ami khan dikhi ase hoi kena thaka khan. Everything that you see Ki bi apni sai ase. was made by the word of God. Etu tu sob bi Parmeshwar laga bachan laga dwara banai se. Nothing was made apart from his word. Eku bi tai laga bachan nahoi kena bana nohoi. And so if something is made out of something, Jodi kiba ekta kiba pura banaise koile to, for example, if this microphone has been made using plastic and steel, Etu microphone to plastic aro steel khan milai kena banaise. So if you use the same technique that the people who made this used, Apni jodi same technique ke use kurise, tai khan kenka banaise etu nisna koile to, the same science that they used, Ji science tai khan cholaise etu jodi apni cholaise koile to, we will also, if we have the plastic and the steel, we will also be able to make the same things. Ami khan bi etu nisna hi etu plastic aru steel cholaise koile to etu nisna hi ami khan bi banabo paribo. So if we have the raw material, Apni logote jodi etu ke bona laga saman ase koile to, and if you have the knowledge, aru apni logote gyan ase etu ke bona laga, you can make the same thing. Etu nisna apni banabo paribole ase. So what is the raw material for us? Ami khan karne etu bostu to ki ase? It is the word of God. Etu to Parmeshwar laga kotha ase. And what is the science that works behind? Etu tarika to ki kam kore etu laga piche te? It is by faith. Etu to biswas para hi kam. So if you have faith, Jodi apni logote biswas ase, and then you exercise your faith by speaking the word of God, aru apni nije la biswas ke koa laga dwara apni cholai ase koile to, by speaking the word of God, apni Parmeshwar laga bachan ke koi kena cholai ase koile to, you will get the same results apni bi etu nisna hi parinam to apni la jivan te sabole in your own lives. Nije laga jivan te. In fact, if we see Hebrews chapter 1 verses 3, Ami khan jodi Hebrews chapter 11 verse 3 saise koile, chapter 1 verse chapter 1 verse 3 saise koile to, it says in the middle, Etu laga maje te koi ase, it says, upholding all things by the word of his power. Tai laga vachan laga sakti laga dwara hi tai sob bostu ke dhuri kena ase koi ase. Right in the middle. Etu laga middle te koi ase. Third line, if you see, and upholding all things by the word of his power. Apni jodi tai la third line saise koile tate sabo ki tai laga vachan laga samarth tai sob dhuri kena ase koi ase. Not only did God create everything by his word, Khali Parmeshwar tai laga vachan laga dwara hi bona nohoi, but his word continues to sustain everything. Hoile bi tai laga kotha to itia bi sob bostu ke thik thak chuliboloi dhuri kena ase. If there is gravity on this earth right now, Jodi aji ami khan laga maje te gravity ase koile to, it is because the word of God is holding it in place. Itu nimite ase, kile koile Parmeshwar laga vachan itu ke dhuri kena rakha nimite. The seasons of the earth, Itu prithibi laga juntu season jai ase, these are all held together by the word of God. Itu to sob Parmeshwar laga vachan laga dwara hi mili kena ase. Everything you see in this world, Ki bi apni sai ase itu prithibi te, everything is held together by the word of God like a glue. Itu to Parmeshwar laga vachan laga dwara hi dhuri kena ase, jenka ami khan gum istemal kore. If the word of God loses its power, Jodi Parmeshwar laga vachan tai laga samarth ke jodi tai harai di ase koile, which will never happen, by the way, juntu to hoboloi nohoi, but by chance, bhabna kuri lobi ki hoise koile to, if the word of God loses its power, jodi Parmeshwar laga vachan laga samarth harai ase koile to, everything will finish. Sob khotom hoi jabole ase. So the word of God, Parmeshwar laga vachan, if in this hot weather you can take something from today's preaching, itu gorom laga homoy te aji laga prachar te ki ase, itu apni jodi loi ase koile to, know this, itu janibi, that the word of God Parmeshwar laga vachan is the most important thing for you bishi jaruri wala ase apni nimite. as a Christian. Apni Masihi hua. And that's why we spend a lot of time teaching, preaching the word of God. Itu nimite ami khan bishi homoy to vachan ke sikha ka pura, vachan ke prachar kora laga upor te hi ami khan di ase. It's not that I like to stand here in the heat and I want to sweat over here and I want to just keep on speaking. Itu nohoi ki moi yate gorom te khara hobole mon ase, pasina hobole mon ase, ar kotha laga upor te kotha kuri kena jabole mon ase, itu nimite nohoi. Why we are doing this every Sunday? Ki karne ami khan every Sunday itu ke kuri ase koile to? Almost every morning prayer. Hodai morning prayer te koile to. Because it is by the word of God. Kile koile etu Parmeshwar laga vachan laga dwara hi ase. Everything in your life is going to change. Ki bi ase etu to badli hobo nimite. Hallelujah. Hallelujah. It's not going to change because of the fan going round and round. Etu apni laga jiban te badli no hobo kile koile fan to ghuri ase etu nimite nohoi. It's not going to change because you are sweating a little bit. Etu para bi no hobo ki apni olop pasina ulai ase. It's not going to change because you are a good cook. Etu para bi badli no hobo ki apni bhal paka wala ase. These are all good things. Etu khan sob bhal bostu ase. But your life, Hoile bi apni laga jiban, today, if your life is in a mess, jodi aji apni laga jiban te gadbadi ase koile to, I want to give you a good news. Moi apni ke bhal khobor dibole mon ase. The word of God works. Parmeshwar laga vachan kam kore. Some of you may say, "Pastor, but it's been so long, nothing is changing." Kunba apni enka kobo pare ki, "Pastor, etu to bishi din pura ase, aro etu eku bi badli to hua nai." No, no, go over the word of God over and over again. Hoile bi Parmeshwar laga vachan te to apni bar bar jai kena thakibi. If you want financial increase, Jodi apni toka poisa te unnati lage apni ke, first you have to first renew your mind with the word of God. Poila apni ki kuribo lage koile to Parmeshwar laga kotha pra apni laga soch bichar ke apni badli kuribo lage. If you want bodily healing, Apni jodi apni la bodon te changai lage koile, you need to renew your mind by the word of God. What the word of God says about healing. Apni nije laga man ke naya kuribo lagibo ki changai laga bare te Parmeshwar laga kotha ki koi ase. If all your relationships are in a mess, Jodi apni laga rishta te bi thik thak nai koile to, if you feel nobody loves you, apni ke enka lage ki kun bi apni ke morom no kore, nobody respects you, apni ke kun bi adar no kore, nobody cares for you, apni ke kun bi chinta no kore, go to the word of God. Parmeshwar la vachan te jabi. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. It will change the way you think. Itu apni laga soch bichar ke badli kuri dibole ase, kenka apni bhabi ase itu And then it will change the way you act as well. Ar itu apni kenka kam kore, kenka apni byabhar kore, itu ke bi badli kuri dibole.